For today's video mga ma'am, kayo maninuro ta o yuta mga ma'am. Hi! Hi kabang! Dari. Kaning ko ano. Kabang! Kasi palit og yuta diha mga ma'am natay. Daghang yuta diri nga ibaligya. Titulado ni mga ma'am sus on nindot kay ni. Kini oh. Painani-nani lang ni, pero igawan na ni. Nindot na kanista na, nindot kay butangan ninyo mga farm. Agay, pang farm sa mga hayop, farm sad sa kaning mga tanom. Dili ni maong yuta pa sa unahan. Mao ni ang karaan nga kuan. Karaan nga kaning mangga. Karaaning mangga. I-invest na inyong mga kwarta mga ma'am. Sayang kaayo. Brato ra kay ning yuta diri mga ma'am. Oh, nindot kaayo. Ay naman ni kalayo. Kuan jud kay ni siya. Saudara, mao ni ang unang ibaligya 1,000 square meter ni. 1,000 square meter. So, kung magbalay mo diri mga ma'am, dili na gyud mo di na gyud mo problema sa mga bato kay daghan kay bato oh. Pagkuan lang hawan ya nasay tubig diri mga ma'am. Bisag bukid din natay tubig yan, nasay wifi. Sus, di gid mo boring diri mga ma'am. Kay kompleto na. Kini gihawanan na ni sa tag-iya pero di mauha. Dili ni ibaligya. Ang usa dito sa unahan gihawanan mao sa to gibaligya. Nindot kay ni mga mamutan awang sitwasyon sa kuan sa mga bato nga gihawanan. Nindot kaayo inani ni sitwasyon kung hawanan ninyo. Na kanindot bisag kuan pa inyong i-farm diri baboy, mga manok, mga baka na wa jud mo'y kontra diri. Okay, kuan mingaw, way silingan. Ang among balay to ara dito. Way silingan.